Dvni talúnshìlv́m gvray mòngkà Mati lèga 17 tut 22 ciq kèní 27 ciq hø. Angmaq nø Galili gùrwvng svng vtv́ng nø kø̀má mì kvt Yesuí angmaq svng vlò we nø, vsvng angcè pè ngà nø vsvng wur taq tvlelv́m èwvnge. Angmaqí èshvt bø nø vshø̀m ni wa ni taq ngà vrá zun longe wae. Wervt ang koqcv́nrì nø vtv́ngshaq rvrá mì. Angmaq nø Kapenu mvrìng svng tuq ráì kvt, nunggø̀m tø̀ngnu dvpvt rvkur gø̀msùng rvkurrì Pite yv́ng svng dì ráì nø, namaq shvra pè nø nunggø̀m tø̀ngnu gv̀ng mvzvng ma wa røtnòe. Angí zvnge a lòe. Wekvt Piter nø chø̀m svng gùng lúngì ke Yesu vzv̀ng tv́nshì nø ang svng, Simona, nàí kadø dèdvmòe. Rvgaq tø̀m koqkv́mrìí gv̀ng rvkurò we nø kagǿ maq kèní rvkurò ma, angcèrì kèní í ma, mvíni dvgárì kèní í ma a lòe. Angmaqí dvgárì kèní íe a lò weò, Yesuí rá ang svng wedø í kvt nø, angcèrì nø pèjø̀mcèrì í rvt nø gàngzí mvrà we íe a lòe. Wedø ínìgø gàngtǿshúrì vtøprà laq mví dø tìnúng svng èdiv̄m nø ngà bòm tiqlùng dèshvngv́mò. Nv̀mlat èlún bǿò go ang nònggøp èáò kvt shekel gø̀msùng tiqgø̀m èyv̀ng bǿòe. Wegø̀m èlv́ngò nø ní lvngà dvpvt angmaq svng èzí bǿò a lòe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gø èlaq èshvmv̀nnøng.